Chevang meme ke mane vang ta vangve, kopi kam lo kevangji ke. Hello guys, welcome back my YouTube channel. Nanglitum jongsi kanghon do pulo tangte neli video aphan subscribe tha lapen share tha. Lasi lalo neli channel akimi lang, aphrang neli kakhuli do, halaso ahut mane copyright vangve ma di hingno dak lo, lasi non akimi khuli pon, please pen choningrilo. Kachinghon pen neli YouTube aphan nanglitum subscribe nangpidun vekpo pusi ning thelo. Jasemet sarpimar pen okorjang aphan alam chethan dam sinang. Non lom Karbi Anglong bisi excess mane excess jet mane adi sarpimar pen risomar okorjang pen sarmar to. Lasi labangso video ase mate neli theklong Facebook along amatsi neli download dundet amatsi non arju-ik tha. Kopi anang pu? Nang soma le nulu tame nang dolong pu. Bai lo lo. Subai be. Nangthan ke sarpimar ni okorjang ni chinine. Seta nang somar le bangpi bangpho tame neke nang dolong nang. Lain lo kechok. Ahok pesi pulo. I love you. Ai, laso apinso mane arje mepik bom. Nephan son I love you pu nangputhe. Nephan son kopi nangpu bang det ke. Nepi long I love you. Nepi long nangthak nangpong. Oh, alam bang chini alo. Mane labangso apinso bang sitame mane pu phone kachingki recording dokok amatsi mane me-o asonsi kachi, mane me-o asonsi kachiplang lo, alam bang ke lata. Mane I love you ta mane pulunde thutha le yo. Ai pirthe ta, ish, teri ka. I love you, ute pilo answer ke. Lo nangthak nangpong. Jirpo nang lu ko. Nang school un-e ma. I love you pu kopilo nangthak nangpo pu. Ai. Thakdun serak nangpo son ke. I love you too pula. Son ke hai. Chevang meme ke mane vang ta vangve, kopi kam lo kevangji ke thut. Chevang meme lo ke ma, nang hem kin ke vangve. Vangve, vangve. Kopi nangpakorji pha. Vang ta vangve, nangpakor ta nangne, ne vangve, vangve. Lasi guys, pini avideo ke la-an avelo, langme langno sitame la-an avelo, lasi nanglitum jongsi kanghon do te kanghon pulo tangte nephan ke nang subscribe non, nang support non, lahelo kanghon ke. Di.